Gai te an basajak rom phere nai thuruksa 3 jona 5 jona abono tabugo ungko chakma gatni tabugo gotham romjaka tei kwni romjayakho abono tabuk ang rom rina bagwi naio hingke ani bwsajakno rom phere nai rok 5 jona thuruksa 5 jona tei kwni khai Bangladesh o khathangbo tei kwtham kai manjaka ang tabugo bichar ungko maiyakkho mane ani bwsajakno rom phere ya kwtung kutung furu kai kotorok faikha tungkhai montri MLA faikha chwng tongo ungko bichar rinai himani tabugo ang bichar maiyakkho a bichar ang naio lukurokno koio member kuma bai mane member kuma sar bai kolini rai phaiwi ano mane sai kwlangmani a kok tabugo maiyakkho lukurokno koio ani bwsajakno rom phere nai rokno rom rina bagwi ang koio lukurokno mane ang kwrwi buphathwui ulo ang kash kamla khaiwi bwsabutini poriwi tabuk ang ungko o poriwi roho tongo hingke tabugo ang bichar maiya onek kosto kai ani bwsano puisiwi ang twi phaimani abono tabugo ang bichar maiya tabugo lukurokno koio ani bwsaithimao onek 6-7 bochor kai thangkha ani bwsano kosto khai puisimani aboni bisingo thuruksa rom phere ka ninchari no abo thuruksa rom phere ka hingke tabugo o thuruksa rokno manjakyakkho abono maktham manjakha tei kwtham manjakya abono manjak rina bagwi lukurokno koio.